Arkadaşlar merhaba. Dün akşam tutanaklar açıklandı. Piyasa tutanakları açıkçası e, Powell'ın toplantısındaki e, güvercin tutumdan daha fazla şahin gördü. E, ve enstrümanların üzerindeki baskı hala devam etmekte. Bu sebepten dolayı. Şimdi bugün Euro bölgesinin tüfesi var. Önemli bir veridir. En azından e, veri beklenti ve beklenti üstü gelirse Euro bölgesinin faiz artışına devam edeceği fiyatlanmaya devam eder. Bu da Euro USD paritesinde yukarıya hareket sağlar. Tersi durumda da kötü gelirse de dolar değer kazanmaya devam eder. Dolar tarafında da ABD'nin büyüme verileri var. Bu veri de önemlidir ama çok böyle büyük volatilite yapacak bir veri değil. Şimdi FED faiz monitörünü açalım. Dün akşam %27'yi görmüştü. Bu şu anda tekrar %24'lerde. Yani 50 pipslik fiyat artışı fiyatlaması oldukça yüksek. Şimdi bunun haricinde bugünkü risk iştahımı da yine nötrdür. Nötr ola ki bugünkü fiyat düşüşlerinde hedef kanal kadar ve hatta hedef kanalın %25'i daha üzerine ekledim. Yani buradaki başlangıç hedef kanal değil. Hedef kanalın %125'i kadar düşüş gelirse alım yapacak. Şimdi de algoritmayı açayım ve burada bir şeyler anlatacağım. Şimdi ben portföyümü AVAX ve Tesla'ya ağırlık vererek yapacağımı söylemiştim. Dün her ikisinden de yine alımlar yapıldı ve orta ve uzun vade taşıyacağım pozisyon miktarının da üzerinde şu anda elimde bu iki enstrümandan pozisyon var. Bu gümüşü bir türlü kapatamadık. Tarım dışı istihdam verisinden beri gümüşü kapatmak için fırsat kolluyorum ama enstrümanın üzerinde baskı olduğu için bir türlü bunu kapatamadım. Şimdi bu üründe istüren stopu mevcuttur. Yani bu seviyeye geldiğinde öyle ya da böyle kapanacaktır. Bu büyük ihtimalle stop olacak. Şimdi işin biraz da stopla alakalı kısmından bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar hatta önce CopyTrade sayfasını bir açayım. Oradan anlatacağım. Şimdi büyümemiz %265'e inmiş vaziyette. Şimdi işin varlık kısmına geldiğimizde bakın burada zirve noktamız TDI verisinin olduğu gündü. Yani Şubat ayının başıydı. Bundan sonra portföy veri çok iyi geldi ve üstüne de enflasyon verisi de çok iyi geldiği için elimdeki portföy değer kaybetti ve varlık
800 dolara geldi. Yani burada neredeyse yarı yarıya bir düşüş var. Ama tabi bu portföyün değerini gösteriyor. Yani realize edilmemiş kar ve realize edilmemiş zarar anlamındadır. Şimdi bu tarihte aslında kasamızda 1200 dolardı. Şimdi bu tarihten sonra elimizdeki pozisyonlardan bir dünya stop alan oldu. Kar aldığımız da oldu ve şimdi geçmişteki fiyat hareketlerine hemen şöyle gelelim. Bakın ayın ikisiydi. Hatta üçüydü. Ayın üçüyle bugünkü arası tüm kapanan işlemleri realize edilmiş kar ve zararları göstermiş olayım arkadaşlar. Burada yeküne baktığınızda 90 euro realize olmuş zararım var. Bakın en büyüklerini de göstereceğim. Bu tarihten sonraki mesela Nasdaq 12.065'te stop olmuş. AVAX 20.12'de stop olmuş. AVAX şu an 20.50, 20.60. Bu AVAX yerine zaten tekrar konu, yani 20.12'de stop oldu ama daha alt taraftan alımlı bu pozisyon yerine geldi. Mesela bakın 21.80'den gümüş stop olmuş. Şu an 21.60. Şimdi bu en yükseklerini gösteriyorum. Gümüş yine 21.95'te stop olmuş. GBP 1.20'de stop olmuş. Ons altın 1890'da stop olmuş. Şu an 1828. Yine 1890'da stop olan bir poz daha var. Vesaire vesaire. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yani pozisyonu alıp eğer ki pozisyonda stop noktanız varsa stop noktalarına müdahale etmeyin. Yani bırakın stop olsun. Stop olmaktan çekinmeyin. Stop olmak sizi oyunda tutar. Şimdi düşünün ki ons altında mesela 2 tane pozisyonum varmış ve bunlar stop olmuş. Şimdi stop olduğu nokta 1890. Şu anda canlısı 1828. Ben şu an bile bunu alsam 60 dolar kârdayım değil mi? Şunu taşısam şu an 60 dolar zararda olmam gerekirdi. Şuradaki zararın üzerine 60 dolar daha gelecekti. Ama stop oldu. Stop olup oyunda kalmamı sağladı. Ve bu sebepten dolayıdır ki yeküne baktığınızda bu kadar cüzunaya rağmen hesap sadece 90 dolar 90 euro realize olmuş zarara sahip. Ama bu pozlar elimde olmuş olsaydı, devam etmiş olsaydı şundan emin olun, şu an buradaki zarar miktarı en az 700-800 euro olacaktı. O yüzden işlemi ister manuel yapın, ister algoritmayla yapın, muhakkak bir stop loss noktanız olsun ve hatta iş süren stopu da çalıştırın. Şimdi tüm bunlardan sonra da yine bugün algoritmanın verdiği işlem noktalarına geçeceğim. Dediğim gibi
şu an artık elimde yeteri kadar AVAX ve Tesla olduğu için diğer bütün enstrümanlarda risk iştahımı nötründe üstüne çıkarttım. Hani tok alıcı derler ya, o pozisyona getirdim. O sebepten dolayı tüm enstrümanlarda işlem yapsın istemiyorum. Sadece AVAX ve Tesla'da işlem yapacağım. Bu sebepten dolayı da risk iştahım daha da yukarıya çıktı. Ve bu risk iştahına göre benim artık algoritmanın bana vermiş olduğu işlem noktaları dolar endeksi için 105.30 gelirse sell yapacak. JPY için 136.46 gelirse sell yapacak. Euro USD'de 1.0523 gelirse sell yapacak. GBP USD pardon Euro USD buy yapacak. GBP USD 1.1924 gelirse buy yapacak. Nasdaq 11.830 gelirse buy yapacak. S&P 500 3.935 gelirse buy yapacak. Bitcoin 23.502 gelirse buy yapacak. Bakın dün burada da bir tweet atmıştım. Çünkü o düşüşte algoritma şu taraftan bir alım vermişti. Dünkü verdiği alım noktasıyla şu an arasında dahi $1000 fark var. Bakayım risk iştahı ayarlamasına. Evet, bunda da mesela artık %125 demişim. Alım için. Ethereum 1587 gelirse buy yapacak. AVAX 18.98 gelirse buy yapacak. Matic 1.2915 gelirse buy yapacak. DOT 6.86 gelirse buy yapacak. Ons altın 1802 gelirse buy yapacak. Gümüş 20.95 gelirse buy yapacak. Zaten gümüşün de burada elimdeki 3 tane pozisyonu 20.95'te de stop olacak. Yani bu seviyeye gelirse zaten elimdeki 3 tane pozisyonda stop olmuş olacak. Onun yerine bir tane yeni pozisyon açmış olacak ve onun da stop ve süren stop seviyeleri çalışmış olacak. Şimdi Tesla akşamüstü açılacak. Tesla'nın da market öncesi fiyatlamasına baktığımda o da düne göre $1,5 yukarıda fiyatlanıyor. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Ekstra bir şey olursa bu videoya ek yaparım. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.